A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban barakan fih allazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumin la raiba fihi, amma ba'd. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala wa na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita masih diberikan kesempatan untuk meneruskan sesi siri ya, 60 hadis qudsi yang alhamdulillah pada malam hari ini masuk hadis qudsi yang keberapa? Hadis qudsi yang kelima. Alhamdulillah malam hari ini ya, insyaallah pada setiap Khamis malam ya, saya akan menggantikan posisi ya Dr. Soleha untuk bersama-sama dengan Ananda Asyaj ya, menyampaikan perkongsian berkaitan dengan hadis qudsi ya, insyaallah. Karena Kamis malam Dr. Soleha ada persiapan untuk kelas selepas Isya nanti, yaitu kelas Labbaik Allahumma, seruan keimanan ya. Jadi insyaallah untuk adik-adik semua yang ada di rumah, untuk hari Khamis ya, insyaallah saya dan juga adik Asaj insyaallah akan berkongsi lah ya. Selain hari Khamis, insyaallah adik-adik akan tetap bersama dengan adik Asaj dan juga Dr. Saleh insyaallah. Baiklah, insyaallah kita akan masuk hadis qudsi yang kelima sekarang ya. Kita akan bagi peluang pada adik Asad untuk membacakan ya pada kawan-kawan semua hadis yang kelima insyaallah. Saya beri masa, boleh? Boleh, okey. Waktunya untuk beraksi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lelaki kaya yang punya kebaikan di akhirat. Allah berfirman dalam hadis qudsi yang berbunyi, faqala Allahu ana ahaqqu biza minka tajawazu an abdi. Yang bermaksud Allah berfirman, aku lebih berhak dengan yang seperti ini darimu, maka maafkanlah hambaku ini. Hadis riwayat Muslim. Kawan-kawan, satu hari Nabi Muhammad bercerita, dahulu kala ada seorang yang kaya yang dihisap amalnya. Malaikat bertanya, kebaikan apa yang engkau telah lakukan semasa di dunia? Si kaya menjawab, saya tidak punya kebaikan apa-apa semasa saya hidup di dunia. Hanya saja saya berteman, berkawan dengan orang banyak dan pernah meminjamkan hutang kepada mereka. Jadi, suatu hari saya pernah menyuruh para pekerja saya agar memberitahu siapa saja orang-orang yang susah dan yang tidak bisa membayar hutangnya, agar mereka dimaafkan saja dan tidak perlu mengembalikan sesen pun kepada saya. Lalu Allah berkata, padahal aku lebih berhak melakukan ini semua darimu, maka maafkanlah hambaku ini. Hadis riwayat Muslim. Pelajaran hadis, kawan-kawan, sebab dia membantu meringankan beban saudaranya sehingga Allah menyukainya, memaafkannya dan memasukkannya ke syurga. Kawan-kawan, hadis qudsi ini memberikan pelajaran kepada kita tentang yang pertama, keutamaan memberi kemudahan kepada orang yang sedang kesulitan. Yang kedua, atau memilih
membebaskan hutangnya sama sekali, baik seluruh atau sebahagiannya. Banyak ataupun sedikit dari sini juga kamu bisa belajari bahawa tidak boleh meremehkan perbuatan baik walaupun itu kecil, sebab siapa tahu perbuatan baik itu kelak menjadi penyelamat pelakunya di akhirat, seperti orang kaya di atas yang tidak pernah membayangkan bahawa hanya kerana amalan yang satu-satunya itu dia boleh mendapatkan ampunan dari dan kasih sayang Allah. Tamat. Okey, baiklah adik-adik semua, sama-sama kita sudah tadi mendengar ya bacaan terhadap hadis qudsi yang kelima ya, dan juga pelajaran ya yang termaktub dalam buku ya 60 hadis qudsi yang sudah dibacakan oleh adik kita Asyaj ya kepada kawan-kawan semua. Jadi hadis yang kelima ini ya, kalau dirujukkan ini diriwayatkan oleh siapa tadi? Riwayatkan siapa? Oleh Imam Muslim. Maknanya status hadis qudsi ini hadis yang sahih. Boleh? Jadi dari pengkisahan ini ya, Abi coba kisahkan dalam runtutan yang paling jelas pas merujuk pada hadisnya. Jadi dikisahkan tentang seorang hamba dari sekian banyak hamba yang mana dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh? Kemudian ya, hamba itu disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan hamba ini adalah hamba yang diberikan oleh Allah ketika hidupnya di dunia itu apa? Harta yang banyak, ya, kekayaan. Maka ditanyakan, apa yang kau buat dengan harta yang banyak itu? Boleh? Maka hamba ini menjawab, dia katakan apa? Saya ini dulu suka bermuamalah, berniaga, punya ramai pekerja, suka bergaul dengan ramai orang. Boleh? Dan sampai satu masa itu saya maklumkan kepada semua bahawa siapa yang punya tanggungan hutang, saya bebaskan. Saya bebaskan. Kemudian siapa yang susah, saya mudahkan. Boleh? Selepas dapat jawaban daripada hamba tadi, ya, yang kaya tadi, yang baik tadi itu, maka Allah katakan di sini, ana ahaqqu bizaminka. Boleh tak? Saya sepatutnya lebih apa? Lebih berhak untuk melakukan perkara itu. Menunjukkan apa? Hamba yang tadi yang berharta, yang melakukan kebajikan itu, ya, Allah akhirnya apa? Kamu memang apa? Patut untuk mendapatkan surga. Masya Allah. Demikian ya. Jadi hamba tadi yang memanfaatkan ya harta dia untuk kebaikan. Boleh. Dari sini coba adik perhatikan tadi. Apa berapa poin ya? Berapa poin yang adik kongsikan tadi keutamaan daripada hadis ini? Yang pertama apa tadi adik sebut di situ? Yang pertama sekali, apa di sini? Keutamaan apa? Keutamaan memberi kemudahan kepada orang yang sedang kesulitan. Yang pertama. Jadi hadis ini, hadis qudsi ini pertama memberikan pengajaran kepada kita bahawa Allah itu sangat suka kepada apa? Membantu seorang hamba yang hamba ini apa? Dia juga suka membantu orang lain. Ya kan? Maka dalam satu hadis ya, riwayat oleh apa namanya, riwayat yang sahih ya, riwayat Ahmad kalau tak silap, itu dikatakan apa? Seorang hamba yang apa? Menutup aib saudaranya, maka Allah akan tutup aibnya. Seorang hamba yang dia memudahkan urusan hamba, maknanya urusan sesama dia, maka Allah pun akan apa? Memudahkan urusannya di akhirat. Maknanya seorang hamba yang memudahkan urusan saudaranya di dunia, maka Allah akan apa? Mudahkan urusan dia di akhirat. Allah dalam hadis itu disebutkan Allah bersama ya membantu seseorang hamba yang hamba itu membantu orang lain. Kemudian di sini adik coba tengok lagi di sini. Apa dikatakan poin yang kedua di sini? Memilih Membebaskan
Utamanya Oke. sama sekali, Oke. baik seluruh atau sebagian. Baik seluruh atau sebagiannya. Jadi itu adalah satu apa? Satu bentuk keihsanan hamba tadi yang kaya itu kepada apa? Kepada Allah. Dia memiliki sifat ihsan. Ya, dia yakin Allah pantau kebaikan dia. Betul tak? Maka karena itu dia bantu. Ya kan? Nah, kita nak mudahkan orang, bukan nak susahkan orang. Itu asas yang paling perlu dijaga. Apapun bentuk keadaan, kita nak mudahkan orang lain. Betul tak? Adik kan, dalam kehidupan, dalam hari-harian, mulai dari buka mata sampai nak malam, mesti akan ada peluang-peluang untuk apa? Membantu orang lain. Dengan naik kereta misalnya kan, dengan Abi, dengan Umi keluar, ya kan, mesti apa? Terserempak. Mungkin ada orang yang susah, ya kan? Ya, ada seorang makcik, mungkin ada misalnya pemulung sampah yang tengah pungut sampah, ya kan? Maka apa? Kalau adik melihat itu sebagai peluang yang baik, adik segera apa? Kalau Bantu. bantu. Betul tak? Boleh banyak ataupun sedikit. Kenapa? Boleh bantu banyak ataupun sedikit. Nah, Masya Allah. Jadi boleh membantu sedikit atau banyak. Betul tak? Makanya dia katakan di sini nanti poin ketiga. Jangan apa? Meremehkan. Nah, kenapa? Boleh merendahkan perbuatan buat. Masya Allah. Ya, poin ketiga dari hadis qudsi itu, nah bagi tahu apapun kebaikan itu sekecil apapun jangan diremehkan. Nah, ada ayatnya dalam Quran tak? Apa? Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Yang pertama, faman ya'mal Misqala misqala dzarratin tin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Nah, itu Allah sendiri jelaskan. Jadi jangan suka apa? Jangan suka remehkan, merendahkan. Betul tak? Setiap kebaikan. Kalau adik dikatakan Allah, lakukan satu kebaikan sekecil biji apa? Kecil biji Sekecil biji zarah, ya. Sekecil biji zarah. dan itu kebaikan, maka Allah akan balas kebaikan. Contoh, adik melakukan apa? Kawan-kawan semua kan melakukan kebaikan misalnya, ya, 50 kebaikan. Betul tak? Melakukan 50 kebaikan, maka Allah akan apa? Dengan keadilan Allah, Allah bagi 50 itu. Tak ada Allah kurangkan jadi 49. Tak ada. Allah bagi. Karena itu kita akan selalu jumpa kalau baca ayat Quran baca hadis Nabi, selalu apa? Ada sesuatu yang membuat kita semangat. Pasal apa? Setiap kebaikan itu Allah akan lipat gandakan. Betul tak? Betul tak? Betul. Jadi Allah adil. Kalau buat kebaikan 50, ya, saya boleh lipat gandakan. Tapi kalau memang sudah final 50, maka apa? Saya tak kurangkan jadi 49. Begitupun, ya kan? Wa may ya'mal mithqala dzarratin apa? Syarran yarah. Begitupun kalau seandainya ada satu zarah keburukan, maka Allah akan apa? Hitung dia, akan kira, dan kita akan dapat keburukan juga. Misalnya adik lakukan 50 keburukan. Betul tak? Maka Allah tak akan apa? Ini saya tak suka dengan hamba seorang ini, saya tambah lagi jadi berapa? 70. 70. Tak ada. Betul tak? Betul. Jadi kita hanya tidak apa? Menganggap remeh-temeh setiap Perbuatan. kebaikan kita, Walaupun kecil. walaupun kecil. Ya kan? Makanya ada satu ungkapan, jangan fikirkan kecilnya satu keamalan yang kita lakukan, keburukan yang kita lakukan, tapi perhatikan kepada siapa kita lakukan. Kepada siapa? Kepada Allah. Kalau adik lakukan satu keburukan, atau kawan-kawan semua misalnya kan di rumah lakukan satu keburukan, maka yang kita perlu bimbang itu, kita melakukan keburukan itu kepada siapa? Kepada Allah. Itu yang kita bimbang, bukan masalah kecil, tapi kepada siapa kita buat? Allah. Kepada Allah. Betul tak? Betul. Coba pegang. Suaranya tak dengar? Okey. Jadi jangan remehkan. Boleh? Ambil selalu peluang kebaikan itu. Dan peluang kebaikan itu terbuka. Mau kita di rumah, mau kita di sekolah, mau di mana saja, peluang kebaikan itu akan sentiasa ada, terbuka. Boleh kita? Okey. Kemudian merujuk pada hadis tadi ini, kita akan boleh tengok, adik coba perhatikan. Apa benda yang boleh adik kaitkan dengan hadis ini?
Mungkin ada yang nak berkongsi pengalaman ke bahwa memang betul lah kalau kita lakukan kebaikan itu kan ada kesan yang apa? Kesan yang akan terasa dalam diri kalau kita buat baik nanti terasa. Nanti kalau kita buat baik kita rasa tenang. Karena Kuasa kita dah melakukan kebaikan kepada Allah. kebaikan itu menenteramkan. Betul tak? Kita buat baik kepada Allah, Masya Allah menenangkan kita. Karena setiap kita buat kebaikan, kita akan rasa apa? Tenang. Kita akan rasa tenang. Tapi kalau kita coba buat keburukan, rasa apa? Baik. Boleh rasa tenang tak? Tak boleh. Kita akan rasa gelisah. Percaya? Tenang. Adik-adik semua kan? Siapa saja melakukan kebaikan, dia akan rasa tenang. Tenang senang sama tak? Tenang sama senang. Kalau senang di sini maknanya mudah. Kalau senang di Indonesia seronok lah. Oh. Boleh tak bedakan? Enak banget. Enak banget. Boleh? Okey. Sekarang kita tengok ya dari hadis ini nak bagi tahu kepada kita bagal apa untuk sentiasa ya adik-adik semua untuk sentiasa berusaha melakukan satu amalan sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Jangan apa? Jangan setengah-setengah. Ya kan? Jangan setengah-setengah. Jadi apa? Mesti buat yang terbaik. Ibaratnya bahasa Indonesia itu tuntas. Tuntas. Itqan, ya kan? Boleh meyakinkan, ya kan? Macam orang dia bagi kerja disuruh photostat kita tu nanti dia cakap kita nanti itulah itqan lah kerjanya. Ya kan? Jadi kalau kita misalnya contoh ya adik punya satu pekerjaan serahkan kepada orang lain ya kan? Maka adik kerjakan secara orang tersebut kerjakan secara baik. Maka kita pun puas hati. Macam itu juga ya kalau sekiranya ya dalam kehidupan kita Allah bagi kita peluang untuk hidup, maka kita buat yang terbaik. Tak boleh setengah-setengah. Boleh kata? Abi coba untuk ya kawan-kawan semua di rumah ya kita coba kaitkan beberapa hadis lain yang terkait dengan hadis ini ya. Ada satu riwayat lagi ya daripada Al-Bukhari dan Muslim juga, yaitu tentang kisah ya ada sahabat di mana ketika mereka berkumpul Rasulullah katakan begini, ya datang kepada kalian seorang laki-laki daripada penghuni surga, mananya dia termasuk ahli surga, ya yatlu'u alaikum ya rajulun min ahlil jannah. Akhirnya apa? Rasulullah ulang 3 kali itu dan orang yang datang ketika Rasulullah selepas sebut dan orang yang sama. Orang yang apa? Orang yang sama. Ya, dalam masa yang berlainan Rasulullah ulang redaksi yang sama tadi, ungkapan hadis yang sama, akan datang seseorang lelaki daripada ahli surga. Dan setiap datang tuh orang yang sama. Makanya dalam hadis itu disebutkan, ya adik-adik semua, bahwa ada seorang sahabat yaitu Abdullah bin Amr, anaknya Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As, anak kepada Amr bin As. Ketika dengar Rasulullah sebut benda begitu, terus akhirnya apa? Dia cari tahu tentang lelaki ini, sehingga akhirnya dia ikuti lelaki ini, membuntuti, ya, dia membuntuti lelaki tadi. Akhirnya apa? Dia bagi tahu kepada lelaki tersebut. Dia tipu lelaki ni. Kenapa? Tipu lelaki ni dia. Kalau dalam redaksi itu seperti itulah kan. Dia cakap, wahai ya hamba Allah, saya ini tengah bercekcok, bergaduh dengan ayah saya, dan saya sudah memutuskan untuk 3 hari ya untuk tidak bersamanya, bertelingkah. Bolehkah saya mengikuti engkau? Itu siasatnya siapa? Abdullah bin Amr, supaya dia boleh mengikuti orang tersebut. Akhirnya diizinkan dia untuk tinggal bersama hamba tersebut selama 3 hari. Buat solat yang wajib sama-sama. Okey? Tetapi yang dia nak tahu tu malam hari. Jadi ketika malam hari ini Abdullah mencoba untuk mencari tahu apa yang dia buat ni, sehingga dikatakan oleh Rasulullah orang ini termasuk ahli surga.
Dan diperhatikan ternyata tak ada pula dia tahajud. Ya kan? Dia tak ada tahajud. Jadi kawan-kawan semua ya, dia tidak melakukan tahajud. Nah, kemudian tetapi ada satu perkara yang Abdullah bin Amr bin As ini menemukan pada hamba ini adalah setiap bangun dia berzikir. Kemudian beristighfar, bertakbir sampai masuk sholat subuh. Dan dia sholat subuh lah, karena itu kewajiban kan. Sampailah cukup 3 hari, maka apa? Abdullah bin Amr ini akhirnya apa? Dia pun tanya, wahai hamba Allah, ya, sebenarnya saya ini tak ada apa-apa dengan ayah saya. Ya, saya tidak ada tengah bergaduh. Nak sebut tipu tuh tidak, cuman dia nak mengakui lah, ya kan, saya tak ada apa-apa sebenarnya. Cuman ketika Rasulullah cakap ada lelaki yang akan datang pada kalian dan dia itu adalah daripada ahli surga, dan orang yang sama adalah awak yang datang, maknanya kamu yang datang, saya ingin tahu sebetulnya apa amalan spesial daripada kamu kan. Tapi 3 hari ini saya tak dapat apa-apa. Ya kan, maka akhirnya apa? Abdullah bin Umar pun beranjak pergi. Abdullah bin Amr ya, dia beranjak pergi. Dan akhirnya apa? Hamba tadi memanggil siapa? Abdullah bin Amr. Katanya begini, wahai Abdullah, ya kan, ma hiya illa ma ra'aita. Kalau awak nak tahu sebetulnya tentang saya, sebenarnya saya tak ada apa-apa. Yang awak tengok itulah yang saya bangun, saya berdoa sebagaimana engkau berdoa, saya berzikir, beristighfar, kemudian saya sholat. Cuman kata hamba tadi itu ada 2 perkara yang saya perlu sampaikan. Apa itu? Kata Abdullah bin Amr bin As. Pertama, saya ya tidak pernah dalam diri saya tidak dapati la ajidu ya fi nafsi. Saya tak pernah dapatan dalam diri saya ini satu lintasan untuk apa? Menipu saudara-saudara saya. Ya, saya tak pernah menipu orang lain. Yang kedua, saya tidak pernah apa? Kata siapa? Kata hamba ini, yaitu apa? Saya tidak pernah hasad. Ya, dengki terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang lain. Masya Allah, 2 tuh deh. Apa saja itu deh? Tak pernah menipu orang lain dan tak pernah hasad dengan orang lain. Nah, tak pernah. 2 itu saja. Pertama, saya tidak pernah jumpa dalam diri saya itu satu lintasan untuk berfikir menipu orang lain. Itu satu. Yang kedua, saya tidak pernah ada hasad terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada saya, kepada seseorang. Akhirnya kata Abdullah bin Amr apa? Sungguh ini satu benda yang hanya engkau yang dapat. Ya, hanya engkau yang dapat. Menunjukkan tidak mudah melakukan itu. Kita kan kadang-kadang terfikir nak buat apa? Nak mencurang lah ya kepada orang lain. Kemudian yang kedua, setiap ada kelebihan pada orang lain kita apa? Tak suka. Betul tak? Itu kebiasaan kita lah manusia. Tapi lelaki yang kata Rasulullah ini, dia merupakan ahlul jannah ini, dia memiliki sifat yang apa? Sangat mulia. Boleh tak? Jadi inilah perkara-perkara yang apa? Perlu diambil perhatian ya oleh adik Asaj dan juga ya kawan-kawan semua di rumah ya, agar apa? Berusaha melakukan kebaikan dengan apa? Dengan yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu apa? Maha melihat. Ya kan, itu maknanya kalau Allah lihat perbuatan kita itu apa namanya? Sifat apa yang ada pada diri kita? Allah. Sifat Ihsan. Nah, maknanya Allah itu apa? Al-Ihsan. Allah Al-Muhsin. Oke. Kemudian ya adik-adik semua, daripada kisah hadits qudsi itu juga kita boleh tahu bahwasanya Allah itu Asy-Syakur. Allah itu apa? Apa maksudnya Allah Asy-Syakur? Yang bersyukur. Bersyukur, ya kan?
Allah itu yang bersyukur. bersyukur. Tapi macam mana Allah boleh bersyukur padahal dia memberi orang untuk syukur? Masya Allah, cantik ya. Macam mana? Macam mana Allah bersyukur padahal dia memberi orang untuk orang? Begini, kalau Allah menyebut dirinya Allah Asy-Syakur, maknanya apa? Allah akan berikan ya segenap pujian tuh kepada siapa? Kepada hambanya yang bersyukur. Maknanya hamba tadi itu dia harus memiliki sifat apa? Sifat apa? Kalau ikutkan hadis qudsi ini, dia sentiasa berbuat baik kepada orang lain. Betul tak? Sebab dia hanya berfikir kalau Allah itu sentiasa memuji siapa? Hamba-hambanya, maka dia berfikir menjadi apa? Hamba yang termasuk hamba yang dipuji. Kalau misalnya Allah bersyukur pasti ada sesuatu yang memberi dia, yang membuat dia bersyukur. Siapa kan? Maksudnya? Sebab hambanya melakukan apa? Kebaikan. Oh, melakukan yang kebaikan dia bersyukur juga. Betul. Bersyukur dalam pengertian apa? Allah puji dia pasal apa? Dia lakukan kebaikan tu. Dia nak apa? Dia tahu bahwa Allah pasti akan bantu dia. Puji dia sebab melakukan apa? Kebaikan. Karena itu dia berusaha apa? Bagaimana supaya Allah puji saya? Dengan cara apa? Saya mesti apa? Berbuat kebaikan kepada apa? Kepada sesama. Betul tak? Makanya kata Allah, ana ahakku bizalika. Ya kan? Coba bayangkan, awak tengok orang susah semua awak bantu. Betul tak? Orang susah awak bantu. Orang yang berhutang apa? Orang yang berhutang lunasi. Ya kan sudah, yang berhutang dibiarkan. Bukan diterapkan apa? Riba. Nih saya pinjamkan ya 500 ringgit 1 bulan. Cukup bulan disuruh bayar berapa? 1.000. Itu namanya tidak memudahkan. Sama juga dengan kisah, salah satu kisah yang sangat terkenal kan, tentang orang yang masuk dalam gua. Nah, betul tak? 3 orang kan? 3 orang dalam gua kan. Salah satunya yaitu orang yang apa? Yang disebutkan dalam hadis itu ya, dia mempunyai upah ya, pekerja-pekerja upahan. Jadi ketika masa memberi gaji ya, wahai adik-adik semua, ketika masa untuk memberi gaji, ternyata ada seorang daripada pekerjanya itu yang apa? Tak ada ketika itu. Maknanya gaji dia dipegang tapi orangnya itu apa? Ngembal kambing. Tak ada. Akhirnya apa? Kata juragan tadi ni, saya akhirnya apa? Dengan gaji itu saya mengolah gajinya. Saya kembangkan gajinya. Bayangkan tuh, saya kembangkan gajinya sampai akhirnya apa? Punya kambing, punya bakarah ya, lembu ya, punya halaman yang luas, kebun yang luas. Sampai satu masa dia datang, dia tanya, "Mana gaji saya?" Akhirnya apa? Saya tunjukkan, nih semua yang nampak nih. Tengok, wahai adik-adik semua, nih kata siapa? Kata juragan tadi, nih semua barang yang nampak nih, kebun, lembu ke, ya kan, unta ke, semua nih punya awak. Macam mana boleh macam ni? Iya, itu dari hasil gaji kamu dulu tuh saya kembangkan. Ya, dia katakan samar tuh, saya luaskan, saya kembangkan sampai begini. Akhirnya apa? Juragan tadi yang dia masuk dalam 3 orang yang dalam apa? Berada dalam gua tu. Dia berdoa pada Allah. Dia orang ketiga lah. Ya, kalau dari riwayat menyebutkan dia orang ketiga, dia katakan, Allahumma in kunta ta'lam ya anni fa'altu zalika ya fa'afrij anna. Ya, wahai Allah, kalau engkau tahu bahwa apa yang saya lakukan itu hanya mengharapkan keridhaan Allah, ya keridhaanmu wahai Allah, maka apa? Buka. Akhirnya apa? Terbuka. Dia orang ketiga, maknanya orang pertama ada berdoa, orang kedua udah berdoa, orang ketiga udah berdoa kan. Alhamdulillah, akhirnya mereka pun keluar. Coba tengok itu. Ya, kadang-kadang kita tidak ambil kira pasal apa? Hal kebaikan yang kita lakukan. Itu maknanya kita boleh bertawasul dengan apa? Dengan amal. Dengan amal kebaikan. Ya kan? Melintas siapa tu? Siapa? Ibrah. Apa? Apa tu jembatan tu? Melintasi Ibrah maksudnya macam mana? Tak tahu.
Oke, tadi Adik Asad ada bagi soalan. Kenapa kalau baca hadis-hadis ini selalu Nabi kisah umat terdahulu? Hari-hari kebangkitan belum terjadi. Atau misalnya Nabi bercerita tentang sesuatu yang kehadapan. Maka jawabannya yang paling mudah ya kan, kisah-kisah terdahulu itu dijadikan apa? Ibroh. Betul tak? Dijadikan ibroh ya. Adik-adik kalau baca hadis-hadis atau ayat Quran berkisah tentang umat-umat terdahulu, walaupun kejadiannya itu berlaku kepada satu orang, tetapi pengajarannya itu ya untuk apa? Untuk keseluruhan kita. Jadi tidak mesti satu kejadian itu berlaku untuk semua orang. Ya, nanti orang tak sempat ambil pengajaran kan? Tapi cukup satu saja. Nah, baik itu Nabi kisahkan tentang umat terdahulu, ya kan? Makanya Allah pun kalau dia menenggelamkan misalnya siapa? Fir'aun, dan Allah selamatkan jasadnya, Allah katakan apa? Agar dia menjadi ayat bagi orang selepas siapa? Selepas Fir'aun lah, selepas Nabi Musa, betul tak? Sehingga kalau kita tengok mami Fir'aun, kita pun berpikir, ini apa, kenapa, sebabnya macam ini kan? Betul tak adik-adik semua? Kalau kita tengok orang jahat sudah dibungkus macam itu, macam mami itu, kita kan penasaran nak tahu kenapa orang ni macam ni kan? Betul tak? Nah, okey. Itu saja insya-Allah ya, perkongsian kita pada malam hari ini berkaitan dengan hadis qudsi yang keberapa? Yang kelima. Tentang apa? Laki kaya yang punya kebaikan di akhirat. Okey, apa sekali lagi coba adik nak kongsi apa dengan kawan-kawan? Ya. Hikmah. Hikmah apa? Hikmahnya perbuatan tu apa saja diterima oleh Allah, kecuali keburukan. Kalau misalnya kita boleh melakukan dua-dua, kita boleh melakukan yang kita punya atau melakukan apa yang kita punya. Misalnya kalau kita punya harta banyak, kita gunalah harta banyak untuk bantu orang. Kalau kita punya tak kecukupan, gunalah apa yang kita punya. Sebab dalam hal harta itu ada dua soalannya. Apa? Nah, kalau dalam hal harta kan, ya kan, Nabi cakap apa? Ada dua soalannya. Pertama, dari mana kan? Sebab kita asalnya tak punya harta kan? Ya kan? Dari mana kita dapat? berharta, maka ditanya dari mana dapatnya? Allah. Nah, kan? Allah mengurinya Maksudnya kan. apa? Dia cari dengan cara yang baik, Yang cara baik. yang buruk. Nah, kalau dia cari cara yang baik, maka insya-Allah dia pun akan berfikir nak keluarkan yang kedua soalannya dikemanakan? Dikemanakan, membantu orang ke untuk sia-sia je ya orang. kan? Nah, dari mana dan dikemanakan? Betul tak? Ada orang yang punya duit banyak tapi di shopping aja. Dia nama-namanya menggunakan uang dengan pekerjaan riba. Shopping tak ada masalah. Shopping boleh. Keperluan, misalnya keperluan kita dah habis, tak apa shopping. Tak apa, jangan terlalu kerap. Sekarang kita shopping, besok shopping balik. Besok shopping balik. Shopping Daud lah. Apa? Shopping Daud. Shopping Daud. Shopping Daud tu macam mana? Puasa Daud. Oh, puasa Daud ada, shopping Daud tak ada. Itu maknanya kalau shopping Daud tu terlalu kerap. Ya kan? Shopping tu sebulan tu berapa kali je. Kalau shopping Daud tu hari ini shopping, besok cuti, besok lagi shopping lagi. Dekat sangat. Nanti rumah bertumpuk, nanti banjir hilang. Nah, ya kan, akhirnya apa? Kalau sudah bertumpuk banyak benda yang akhirnya apa? Tidak diperlukan. Jadi ini nak bagi tahu supaya kita apa? Lebih memilih keperluan kita. Betul tak? Betul tak? Biar tak bertumpuk-tumpuk di rumah. Okey, itu saja insya-Allah. Sudah masuk waktu Isya ya. Insya-Allah kita akan sambung lagi esok pada hadis qudsi yang keberapa? Hadis qudsi ke-6. Insya-Allah esok akan disambung lagi bersama Adik Asad dan juga Dr. Soleha. Kemudian sedikit maklumat kepada adik-adik semua, sekiranya nak tonton semula ya perkongsian hadis qudsi ini, siri 60 hadis qudsi ini, boleh merujuk kepada channel YouTube atau YouTube channel dengan nama Al-Iddikar Official ya. Al-Iddikar Official. Ini adalah inisiatif
adik Asad dan juga abangnya untuk menghimpun konten-konten ya perkongsian hadis qudsi. InsyaAllah ke depan kita bercadang untuk buat sesi juga, yaitu kisah Asmaul Husna insyaAllah. Jadi kita selesaikan dulu insyaAllah selama 2 bulan untuk siri hadis qudsi ini insyaAllah ya. Itu saja insyaAllah, dan diharapkan semua adik-adik diberikan kesehatan dan juga kelapangan masa untuk boleh mengikuti sesi ini sampai akhir insyaAllah. Ada kekurangan mohon dimaafkan. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.